Salut d'an holl. Kontant da vezañ amañ en-dro. Mat, me zo on da ganañ deoc'h ur jañsonig hag a zo e anv Kakontak. Setu Kakontak Un draig 'm eus savet diwar-benn an amzer frapad amzer diaes 'z eus bet da vevañ abaoe bloaz bloaz hanter ha n'eo ket echu doare. Setu kakontak. Ya ben ar c'hleñved-se keit ma veze aon e Bro-China e veze ket kavet gwall ziaes evel-just kwa. Aon bo pa vije bet ken niverus int, ken niverus int pa vije bet kollet ur milier pe zaou vije ket bet gwelet. Da c'houde eo deuet ivez en hon broioù deomp-ni hag bon ar re ar re un tammig kizidik, ar re en oad a oa komañset da vezañ paket. Ar re gozh dreist-tout, ya, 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 ya. Mais ar re-se zo ken niverus ma vije bet kollet ur milier pe Pa welan tout ar bleon gwenn hag ar pennoù touz a zo aze. Gwelloc'h din tevel warne. Bon, ka kontakt. N'eo ket echu ar c'hleñved dre ar pezh 'vez klevet 'ba an tele gant Macron, gant Jean Gaster, gant Olivier Varian. Varian, Varian, ya, Varian breton e oa bet, poent zo bet, soñj ho peus, ya. Bon, ez eus ket bet anv kalz eontan, oa ket dañjerus. Michañs 'vezo ket ur variant 'ba he Plouzeniel C'hwi zo kourachus memestra dont mañ prest-tout an dud. Bon, mat. Kak kontak. Ya, ya gwir eo n'eo ket echu, n'eo ket echu. Hag ouzhpenn n'eo ket echu klevet ar sinkanerien a bep seurt a vez atav e klemm. Ya, sinkanerien sorc'heriel atav o klemm hag koulskoude e oa ret kaout reolennoù memestra evit stourm ouzh ar virus quoi hein, evel-just hag un tammig kaout petra e oa giz reolennoù petra 'z eus ben giz da kaout ya mont pelloc'h an eil d'ar re all kea. O ya Voilà, fin, voilà, er met pezh zo dija, bon, a oa mat dija. Ar pezh a oa ivez chom a-za pokañ an eil d'egile bep pemp munut quoi, just a-raok. Gwalc'hiñ an daouarn ivez, ha setu quoi, evel-just. Klask pourchal ha strechal e pleg an ilin ivez, ha brammañ e penn-ha-glin quoi. Se zo diaesoc'h quoi. Ya, ya. Ya, ya. Bon, mat, hey, kakontak, ça. Non, mais gwir eo, evit ar mask oa memestra, tud o klemm atav. Pa ne veze ket outo, ha pa veze ket kavet aze, ah ouais, ur spont eo, alato, mask ebet e Bro-C'hall, spontus eo. Hervez eo, bon, da c'houde, engavet ar maskoù, ah, spontus eo, alato, me ni n'on ket evit lakaat ar maskoù, hervez eo, bon, atav ar memes re e klemm alies. Ah ya, ya. Evit ar vaksin, ba memes tra ivez quoi. Ah, vaksin, ah, pa veze ket ar vaksin, evel-just, ah, e veze klemm e partout da c'houde, er wech kavet ar vaksin, ah, ben e veze rebechet dezhañ techoù fall a bep seurt. Kar memes re ivez quoi. Bezañ vaksinet, nompas bezañ vaksinet, pep hini da zibab, evel-just. N'eo ket me a zo vont d'ar re kentelioù. N'eo ket me da d'ober al lu gant tud o kes ginaoueien sot hag a soñj dezho a filhor evit ar re all. Ar c'hoari gant yec'hed ar re all ouzhpenn. Bon, bah, sinkanerien, hein, tud zo e Bro-C'hall, spontus eo. Bon, ar chanson, hein? Kakonta. Grand-mère. C'hwi c'hoarzh aze, met pad ur pennad mat ez eo bet trist ar vuhez ouzh ta. Oh, speredoù du. Bon, veze ket zroad da vitaat da sortial. Veze ket tamm gouelioù nullet partout, ar gouelioù. Oh là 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 là. Setu, an dud n'o doa ket zroad mont da labourat, petamant e oa ret dezho forsiñ forzh pegement. Setu diaes bezañ en e jeu e mare. Hag puisque me gwel, me er gêr quoi, du-mañ, va zad du-mañ. Bon, hennezh oa bet paket fall peogwir oa ket posupl dezhañ mont da bourk da c'hoari bouloù e klub ar re gozh. Ha maleürus e oa quoi. Oh, met er spont quoi, hein, setu ouzhpenn pa vez eno er bourk, bon, e vez kavet ivez un tamm peoc'h gant va mamm. Setu nice an afer all quoi. Mais bon, ken inouet e oa Neuze eo en em lakaet da c'hoari bouloù e-unan er gêr er porzh. A-enep d'e-unan kwa, o rontañ d'e-unan. Ah ya, mais bon, lañset ar bouleg, bon, petra ur voul da c'houde e-kichen, eñ da c'houde da glask tennañ anezhi, hag eñ da c'houde da glask An aze oa ket mat-mat evit e benn me 'lavar deoc'h. Setu p'am boa gwelet an aze ez on aet ivez bon da c'hoari gantañ bep an amzer quoi. Me zo ur mat mat memestra. Ya, ya, komprenet 'moa e oa jeu gantañ. Hag e kompren a reoc'h ivez, a-wechoù e veze gounezet evel-just, paket ar maout gantañ, met a-wechoù e veze kollet ivez. Bebel tro fasil quoi. Setu. Bon, c'hoari bouloù blij din, met n'on ket barrek-barrek, setu gantañ emañ paket merañ ar roustad, setu aze e kontan va zad, setu. Mat ar moral en-dro quoi. Bon, mat. Pa c'heller sikour, ya. Setu, evit moral an dud, neuze, ka kontakt. Ka kontakt, te zo va c'ha-kontakt, me zo da ga-kontakt, ha ni hon daou asambles. Ka kontakoùigoù a garantez. Tostavit da selaouit, selaouit va jañsonig, selaouit istor Chamar, Chamar ha Katellig. Kroufet e-barzh o e-pad, e-pad hir dervezhioù, e-pad an holl nozvezhioù, e-pad mizioù ha mizioù. Met ne vire ket da Jean-Marc, da Jean-Marc ha Katellig da dostaat kazi kazel dre laer dre guzhin. A bep oad e vez tomm ar gwad hag ar santimanchoù. Pegen brav bezañ kroufet da boent an talaroù, da boent an talaroù. Ka-kontakt, te zo va c'ha-kontakt, me zo da ga-kontakt, ha ni hon-daou asambles. Ka-kontakoùigoù a garantez. Selaouit istor bremañ, istor Erwan ha Stefani. Kraouiet ar familh a-bezh er gêr e-barzh an ti. O pell-labourat hag ober skolig d'ar vugale, pep hini o klask pakañ ar wifi a c'hadje. Pegen diaes eo bet buhez Erwan ha Stefani. Mestal bleizi en ur gaoued, peadra da bennfolliñ. Da lakaat tan e-barzh an ti betek da zivorsiñ. Petra da stardañ liammoù an eil ouzh egile, an eil ouzh egile. Ka-kontakt, te zo va c'ha-kontakt, me zo da ga-kontakt, ha ni hon-daou asambles. Ka-kontakt. Kontakoùigoù a garantez. Selaouit istor Nolwenn, Nolwenn ha Mateo. Bac'het e-barzh ur studio evit o studioù. Sur e-lec'h studiañ pizh etre o mogerioù. Gwelloc'h dezho c'hoari koukou nag un dudi eo, nag un dudi eo ar studioù. Kakontak, te zo va c'hakontak, me zo da gakontak, ha ni hon-daou asambles. Kakontakoùigoù a garantez. Ur gerig diwar-benn Yannig, Yannig e-unanig, o vevañ eürus-mat trankilik er gêr. E vignoned war Facebook, Instagram ha Twitter. Hag ar boued en un taol klik ha tout ar filmoù war Netflix. Staget ouzh e skrammoù, an urzhiataer, ar pellgomzer hag an tele. C'hwec'h miz zo n'eo ket sortiet er-maez eus e wele. Ma vezo er mod-se ar bed zo prometet deomp. Me 'gav gwelloc'h chom da ganañ asambles ganeoc'h Kakontak, te zo va c'hakontak, me zo da gakontak, ha ni hon-daou asambles Kakontakoùigoù a garantez. Klevet ho peus kredabl sur Gant ar C'hovid 19 ez eo bet savet gerioù nevez e brezhoneg. Ar pas yec'hedel hag ar jestroù herzel. Kenfinañ, digenfinañ hag addigenfinañ. Ar follennoù testeni didalc'hus Dilec'hiel pe 'meus ket soñj ken. Darempredoù kontammus, na pegen kasaus. Me soñj din ez eo un dra vat ijinañ gerioù nevez ofisiel. Gant ma vezimp laosket da ganañ a vouezh uhel, da ganañ a vouezh uhel. Kakontak, te zo va c'hakontak, me zo da gakontak, ha ni hon-daou asambles kakontakoùigoù a garantez. Ta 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 ta.